Arion, bay mamusik namang asa buak kami marpuguni alaman denangon. Bay mamang. Okay. Pasikot jo. Amang parmusit nami. Naing manotor mahami tutubo na suhuton. Adorang so pangiduhami musik nami. Alu-alu mazo tua mata de batana tulu. Mau lihat mamang permusik nami lau selalu majo tuna maringanan nadison alu-alu majo amang permusik nami tuna tua-tua ni huta amat taraja inak soripada nang hula-hula nami salut. Mau lihat mamang permusik nami gabi mang gabi asa marmula gabi ho marmula horas suduti majo amang permusik nami ay majo godang sobay asa ho sobahami sa luhut na dipo gunya lamanon akka namarolong ni roh di ami Alanang maralamak kami amang permusik nami bay majo mangaliat gabe mangaliat horas piga hali ya marisma ay diang giko marisma tulu hali do tulu hali bay ma amang permusik nami
Jadi kita nama Ranggi rak jongjong mai tamang. Apalagi pinoparnya puta barsimangodi. Nah sorop siak kuta rak jongjong mai ta amang na tua. Tebuat mabarisata. Jadi mulai ate mak. Olo do sipata songonon kurak sikop moloso tapakke sudi dos ni rohanian na bodari alai soron ngumarna tapak kita sudi rado akabang borison akai betonami bere sudi anon hula kain petiki dia muda akabang boru di hai majo ka hulam ingana nona te tikion jadi agak tong desi aliki pamudur majo pos rohaman non hula petiki ido asa di hami jo on di namara cara hami di namar siukan doh na marsi sabian jadi songonom matabain amang natutua asabu sikop pitan non pas pak baju lu masuk namang bah aka tahap apa ijo karombat to jadi kanong ba opung nama ho kan oke bagai seraka iya baik kamu inang jadi non di nama marsi subak kita borhak mo pakai pin rapak parumain rapak huate jadi mangihuk maturus mangihuk matudi siap pudi ate ambil posisi Indonesian asasi kopi sudah marsi siukan ate dong disiuko apa sudah di sodo opung ambil posisi sonate nang hoda anak-anak dah skepin jadi songoni mang marsi tu sakit sona berdari ate jadi marhali yang menus sudah sikok mahita sudah suhuton marsi siukan marsi sasabian mantap kan jadi posisinya itu sorom mulai siak kalakom pada tara inong manongan nate itu siano terus tutor nate urang langsung ko tu sorate mulai siani batutur pakai pin ka oke namaro nami olo ai suhu do namang udah anu ma suhu pai dua hita jadi namaro nami las rohanami songono pagi doham nakingan akatotor nami lihat gabi lihat horas nu ngasih kop mangaliat tami di ataran nabi dangon saunari be itu ngarong dia ka arina salpui di hami na kurang masyatusan mulo pula ni akapung namin yang saya tongdo di pudaho ni tatan na tajam narin mitahi guguna jala ima na hujalahani di ulau sedarion alani bayi majo musi totoron nami asa husiu kami akan atoras nami disabi hami akan nakunda nang paupuna bayi namang bayi lapor to namang
jo salinai musiko nate namalo nami ayak kana bangulun songoni dorang nasi kopate jadi di namar sirak kita dohot na taholong yono puke biburuon dahangon dia akan marparumai nate pang natutua lungun doroha alirut natua-tua sedia teranggisan untuk ramba ni romgos soninda dang tertangis sundak ka lungun ni roha persiranganon tumagomba di totorhon asa kue besok kami bebas nami tinggal sudia kena lungun bang musik nami aha paguarna au malho bay mana ho bartusi asa totori hami jala marebas sami asa tinggal kena lungun saluna bay mamang sudi pada oke berbuku di halaman ulun di hamil sebuton asa hubuhi hai majolo panotron nami asa sok itu tua di tahu melatiu binai tu pengohatan baik basi itu ya bang lasapehong matu hasan beda bang mengeradi masuk di sebolesan asal pasal tadi tujuh kita supaya dua baik mabang udah manggora bau jadi saya matok kata baik jadi mau lihat tema di debata mau lihat tema di hamus saluhut pinopar ni day nangon terlumobi di hamus saluhut pinopar ni day nangon manang keluarga huber kami di pertikienon imana borha imana madabot Tuhanna sikop doha musaluhuna jadi saotik dohonokku amani kepin song-songori dohok nekepin dohok sejajarna manang keluarga saluhut songoni mahoro pertikian dohono dau jonok dau merosubui piadong kehadiran nami antara na dua rion terlumobi di hita na marah-marah kene sabona pasukit songoni mahoroha maulohami tong-tong do martangiang tutuhani asa nagabibui di lohoton yakka nauli na ringkan terlumobi di hamus alhu akka pinoparna maulo hamati anon takas do taboto
marhujulu hupudi don. Jadi manang bohape sa jogini jolma ikot tongdo dapat tonon na Tuhaninon. Jadi mo lutuk songonipe torp sopiga haroro nami na siyakuta manak pangururan marbahabayeno ma pahoppo nami mari Kevin swag songonido ne Kevin manang keluarga saluhut. Jadi mo lohami gomos dohay martang yang tutuhani asa nagabibui di Tuhan na day nangon tulabong na sa marjab bari bara saling liling na terlumubi ba di hamu saluhu akka pinopar naman ang keluarga saluhut. Dohor nami manataw alas songonido dihita totong ama di Kevin dohotto na Kevin mang nasongod dia pe songong gatin ni karas bunga nabuhi pasatami di pertikianon unang gabi nilay na diberek ko asal matarida siya dos ni rohatta songon napaborhat siya dalungog kita tunay nangon madapat Tuhan na. Jadi dohoton si dohoron nami di pahopo nami sa luhut na manang nasngodian no ni haroro nami las maruhamu nate. Jadi amak permusik arong nabihita na manabay tabahita bay damang ma godang manang musik asa marsisabi-sabi kami dohok bona suhuton manang pinoperday nangos sa luhut na dohok keluarga badabang Daudi. Marohate amang udah jadi bolo hata nak ngasih kok be sian namang uluhun nak kami saya suhu pay dua saunari pe bolo tu ngadok siroh nomuna disuhut bona boleh kai matikun ngamam udah di bagasan habot nirawa di hamu natuto nami naroha mo puksyakangan lo opung nomor 2 termobi ma dihita pinoparne siapudan
amang na tua-tua takas do hutangi hami hatamuna jonok daw jonok alay pada tikyon wilala hami do sisada do niroha sisada arsak dihita na maramaranggi pinoparni parsimangoding laos dile kamu tugar-tugar tuhami marhatani donga marhatani tuhatta mulo hami amang natutua las marohanami si anggiak matutu tarapul rohatta nang rohanami salut na tininggal hon ni parumeton baduahon ibaik kamu nasiar rohamona songon gatini keran bunga idok natutua asimai tu sira tubuh mai tu gula jalatang yang nami be tu amat tade bata asa dilihat deh hamu akka sitabani pacamotan nangaka gajang nimor asa songon hatani na tu kon nami turtumai nadur tio malote sudiaka tugar-tugar munai unang may mose unang mamuba songoni marasyak kami akang gimuna songon na mangapu sauti naroha mo di partikina putima baik pihami manotor di nganan nami ate lau sapyon hasatan nai songoni mati amang tua may namang nauli dihita pinopreputa silimopu naibaho siyahan sitakarain sidauruk bakodok sitopu soni mau taparik dohot sitidaun nang songoni siap pudan naibaho siagian hita si pitu marga ti pinopar ni storpak lading na di dairion di sombohong gidoli doa samudar si hobbing la si somba doho pinopreputa maramarangi sirajauluan boru bere bebere kupasa matekyon tiup mabikon abang udah Tuhata mula tema di ulan abot ni roha apala di bagasan obason hobar tutu di jojo muna ima haduli nami marganay baho di somma tutu hami rim ima jongjong ima hamuna marhamara terlumuwi pitu marga nebaho song-songoni gora-gora muna ima poparan ni hitana marhamaranggi sira jauluan boru bere dot ibe bere jadi songoni mamang tua nunga radi bihami di son disialani dung marujung ngulu na toras taon nang saur matuon opu kepin boru-boru girsang ima tutu isom mahami tutu amang tua atong nang romanya kami amang tua asalas di puguni alaman laos di paado-padok ni bakken ni natoras tao di simanian haminian sona pasahaton ima turut berduka cita nami hobar tutu ima paduani suhut peparan ni sirajoluan boru bere dohot ibe bere sonima atau para musik nami isom mahami tutu jongjong peparan ni sirajolan boru bere dohot ibe bere dinang jumolo maru ngolu tutu natoras nami ima opu kepin buru girsangon atong bay majo godang na hobar tu si dapat topar musin nami ya
poparanyo putas limopu sian nasia subul do na ni Tanjung Baringinon songon na patulot sa sisada habuk ni roa rohita do disada dia kaulaon jadi na bawa silimopu si pitu marga do poparanyo putas Raja Uluan suasana dong samudar siobing torok do ame ro di sonamang Gabi emang gabi. ala sisada ulau do hita baik di habuk ni roha menang di las ni roha jadi pos roha nami di parborak ni pugepi buruon sehingga mana diain di lebung ni tuhata suak songoni tong di keluarga besar ni pugepi jadi tabai tuhata ma akasadani roha Matutu. songon hatani si tua-tua madohonon balitang main napagabi tu mundal citadoan arimuna magabi poparin pukepin ngolhot doha mu marsi paulolo Matutu. songon mana bui terpasat tami sok sautik hatasian poparan putas limopu pasat tami Kemudian. Secara pribadi gue tong doi nangon ini aku sendiri Bang Ben. nampe peben aku umuran inangon secara pribadi ku menurut tahu sada ina na sangat luar biasa dak bo HP gogoni ke lupangi mertado ogo inangon dakyahu bege hatani inangon narisi dakyahu bege hatani inang taon mabai juk ni roha selalu do mabai semangat hampir 32 tahun au rapdo inangon sahu tadi son kufoto do songo dia selu belu ni inangon tempala cerita honokku alai nunga repak marsiat tusak kita akka anggiku doh ibotokku jadi siri honokku tuanggiku na dua alana molo ni pikir-pikiran molo so adong do hasadaon tung masai moldo dame dapot jadi harapanku sebagai abangmu nadi hutawon ikut sadama rohamuna molo adong pe masalah biarkanlah itu seperti angin berlalu tang perlu pikir-pikir hati nah jelas hita tong-tong mersada asa anggiat pasu-pasu ni Tuhan apa itu hita dua alana secara pribadi nungak kudokon on nambah tanggung jawab terakhir siak keluarga tak dihutau tang yang marsetanya ngamai tang dia sehat tamu di pangaratuan sehat tamina tinggal di hutan udang pala kejang dokon aku hata adong doha tani nama tua nama dok napura tano-tano rangging marsirongkoman tung badat tapi sugot taduan pada udao tong ma tuditai marsi gonggoman Matutu. Mulai hati mabang. Jadi Persiduli. tung songoni penakin na boy ibe kami songo pangurupion nami sian na ibaho silimaupu sian sipitu marga song-songoni doh donga samudar dohot paparaneo putta si Raja Uluan adong di kecamatan Subulon boru bere ibe bere unang ibereng anggiku nilai ini alai bere kamu ma sian yes nurohanami pasahat ton tuhamuna Matutu. jadi hataki hatataban mulai hati mak jadi songon nama dabai hatani udah naking sian hami arisan nai huton ni ina udon itu tutu diamu keluarga besar
Opo Kevin. Siya narisan na ibaho burubere ibebere na dong itajung beringinon. Do hami mardok ni roha. So padok ni udah naking bolo inang udon ina siti ruom mon. Jala sonau pribadi na paling saluti sian inang udon pertangiang dong. Jadi diajar honodo secara tidak langsung Tuhan kageleng na karena poso isun asun tutong martangiang tutuhani anang pe borat perjuangan hidup. Jadi tangiang nami berjulu siya narisan na ibaho boro bere ibeber na dong itajung guringinon sanggiap matutu hinango nomak tahun saat tu surga hasunangani Anggiat matutu bangga. nang hamu besudi aka pinoparna ka adik kunang ibotok kusudi kapahupuna saya dapat apa pasu ma disudi na dengan ni na tuan jala pangiduan nami tuhamuna dusro hamuna paborhaton na ton tinggal na parsotok kinani jara bulo di keluarga biasa doa dong sautik aka beda pendapat jadi bolu matangnya kita tutuhani saya leonon nado dalan nadinggan jadi adong sautik di pasar songon anggaran dasar anggaran rumah tangga ni arisan debaho gudang manangotiki ba kita do manat tuhani sanggiap matutui di pasu-pasu Tuhan makor pasu-pasu yamu sudah aka ditinggal hunina tuan songoni mana boy pasat tami sanarisan debaho tuhamuna keluarga besar Pukebin ba gabi majalah horas majalah gabi molate ma Maulate tuhita partikian o paparan di sira joluan. Buru bere dohot ibebere. Di permoding ni omak tuaon. Isok kami tutu amang tua paparan di sira joluan buru bere dohot ibebere. Narap tutu hami imanay baho sipitopung songon paduan ni suhut ni permoding ni omak tuaon. Jadi lani terlumuwi tu hamu keluarga besar Nebaho Opu Kevin terlumuwi tu abang ni bete pakai pinate itu abang nunggu borak tu babatua do omang toma ditikion molo hami tu paparan sirajoluan terlumuwi hanggi muna hami marga sihotak kasugian alani na do hami marhabot ni roha na tininggalhon ni omak tuan tangyang nami siya paparan ni si rajoluan buru bere dohot ibebere molutung penno borhat omak tuan tuingan na parsatok kinani ala di bodo tu bona paso kita te rap dohot bebetua nahinan anggiat matutu saya tu hatta namang gonggomi namang aramoti dia kaperdala muna hola nima tangyang nami ima nalaho paborhaton omak tuan alani hami tutu para sira joluan buru bere roti bebere nado do tutu turut berjuka cita alai adong nakin sautok di patu pahami ima songon ilu manetek manang pangganti ni keran bunga siya kami saluhut paduan ni suhut nunga di si buru bere dohot ibebere dohot pada muna si hobbing rap mahami di son atong dohonon nami do otik susadion ba lasmaro hamuna anggiat matutu hamu na tininggalhon ni omak tuaon saya di pasu-pasu tu hatta ba saya di padao makasahai siapa matang muna jadi ima dohonon nami tu pakepin sang-songoni tu pakepin do tu akang ate ho manuang nga di pangururan alayang go hatu buam mita jung beringin oddo nian rapdo hita hamula sikola angkatan 89 jala ni bering doho marselewatan siap pangururan do 1 seribu dolok lasmaroha angja unang lupa ho di Tanjung Bering terlumbobi om mahami abang na marhabot ni roha di parborha ni omak tuaon nakin abang pajimi ngatakas didok jala
So kami peparan ni sirajulan buru bere di bebere takas di boto kami. Manuaing napala takas na mamereng-mereng omat tuon. Terlumubi tu abang di mamusia par Jakarta teh. Horas-horas ma sia-sia ma musalut. Saya di pada maka persahitan. Anggiat na tininggalhon ni omat tuon ba dosro hamuna. Hola nima songo pasatan nami songon hatali nama dua nak kidokonon nami songo pengganti keras bunga si titik mana si gopa golang-golang pengaruhna otik sosadia nakin songon pangurupion nami marhite perborhat ni omak tuon saya tu hatama namanggohi pasu pasuna tong songon ima siak kami paduani suhut terlumobi hang gidolimuna ima peparan ni serajoluan boru bere dohot ibebere mola tema kami be donon nami mau lihat dah kusangka kami songoni torok ni perjong tadi son ala nabak kilala mahamu di parang-parang di Tanjung Baringinon anggiat matuak keramai itu tu dapat songoni tua tak pula si bagading pangiringan horas mahitan orang-orang itu tong mahitan pars pangiringan tutu ala nakingan dinaroiho mengaliat dasi cihamu persijalan kita ale brutu kain pero songonari songonda mengibati hamu akai terang marangi las marhatta te oleh betul hami musikna baru pendot tasipuli kading karo hama muda song ditapain gawe betul ate song ditapain langsung godang siuki ma langsung ibadomu mahasatan nenon song di ma olo asal hamu madoko lasir rohat song di betul jadi nama lo nami iya asal rohat taimba di nomor juga do hanggi nami do akaburu nami bere nami son baik ma musik na tusidung siko anon las baik mahasatan na paduma tusidio na idamang baru permusik na ibadah damang wedamang borhat kita berdihita silita silimopu naibahu silimopu asal sahabu nabo jalon naibahu bawa jarak kamu saja ton oma jabat perbulita di silimopu oke jadi si pitu dos marota amang udah on dihamu baru nami baru saluhut napa Boruta nama tahu-tahu panahui. Laksoni duduk tulang nami saruna dubo mi majawak nasian raku besi. Saru nama duduk pariban nami. Di jauh-jauh ni perburuan terbesar naibaho asa marhina tapak kita di jauh-jauh nasida. Songoni ma dipanggil roha sian hang gimuna keluarga besar borohan nama Girsang. Nungarade hita morohami huda ulamuna keluarga besar Girsang lasongoni hami nomor dongat tubuh boru beru silbere dulu mobi mah udah nami nunga berade hami nunga rade be udah nami marga Girsang do rombongan na tulang robot nami mandi huruf saluhu daro akapariban nami maima asa utomu hami utumu kami tupogu ni alaman di tongani bagason baik dabang mang dapat todabang togu hita ma asa saat tupogu ni alamat tak oke
na burju Ola mang na tutu. las rohanami di tekion di panomono muna merobo kami hula-hula muna keluarga besar girisang lasoni dok dengan tubuh nami lubobi ma hula-hula nami saduna las roha amang boru jadi mau ma asa arana nasar matua dong na boru nami nasar matuhon Matutu. dah kamu majoro persekiat tuhami asa mangadiat to panggadia kami mangadiat to perhorasan Jadi asadu surat ta rajanemi. Ada somen sini rohana mi namar hula udah boru asa mangaliat kami hula udana bae majoro gotang dia deci mangaliat to panggadia dok perhorasan dapat to nama orang main namang main. baris koru ikut dorong maju Ibrina sol hula-hula muna borahana mak bisa girsang langsung ini dok nami baru berel cibedere lumbo bima tudang nami carukna Iya. nunga memang ada tu panggabiadok parorasa kami di parsaur ni na boru nami hina holongan ni ratong sonari te amang boru pasatos nami mak dua ni tangan nami ima boraspir daut eme namal dudu lasoni museng ada di simarungun tinopu iba ke apang jadi ima coba pasatos nami saya dia macarode Abang na tutua. mana cema jadi soni mana malorani asa di pasatani boraspir tu baru namion keluarga besar naik bahu lasoni dot eme namar dudu lasoni museng do tinopu na simarungun ci mangiut dot pangurupian nami maradopon parbaru nami naik bahu bama musik na namar do mutusi dapatan namar nami ya mainkan ya noni lo nami berkuasa sama
martat dan banina baringin marula majabi-jabi horas maha musaruna aputan belajar macongna pasato pas Mbak Tutu. saat nakingan yang baru di basatami nakin baru ada si marungu tinobu ima mardongan naniatur Oh, lo Raja. di bagasan apang sayang dia masuk karena mengicon di pinopar ni baru nami dasar masuon di hamu selalu nak keluarga besar naik bau saya masuk rumah masuk karena mengicon Oh, lo Raja Remi mana tema? di pesata milo nakingani ima horongi marhite na tinopar ni pamaritain Mbak Tutu. itingkan nahok nakingani sayang dia maksudku diamu masih otik dang para siataun godang dang para si pujian Lastro Hanami. jadi las semarohamu nama tabaurate Oh, lo Raja Remi Lastro Hanami. sikat dua mai urat ni porom nasada gadi dua mai diamu na pergolon nami na bao na toru gadi onom Oh, Mbak Tutu. so mani macoro saat ni na di pasak nami di pasak tikyon Mau lihat tema? na mangihu tamang baru di pakatayota kami telas hanami di pahamu ada dapat pudi tu naboru nami nasar macuran pasaton nami mari pada totai marhite ulo sikatang rabote Mau lihat tema Raja salah Remi? semarhamu nama calon marang nabi so dia non namang baru hamar dari kamu mak rade mai ta pasaton ade Lastro. jadi cuhita na perjoro mai ada sia simadungu doita biasa do tau daun tapasa macoro persilangan ni daging doh na boru nasar masuon hio putih majoro tapasat baru padu ahon non ulo selah helak ya jadi ta sono marah wahab marah deh kita kita pas kabarnya deh jadi di pesah matu tulang pasaton haca ni boros tulang tulang nami mani huruk may dia nakin hiyo pujian ngasir sir mo ba herbang paher bekam isom mo na siya paherbak kun iso nam cerna yujon ahon na siya soni jadi siya tabi mo makela anggoro pada sol hiyo putih ami huna borna sarmatuon ya on bukara samjol Tutup batangnya teh. iya Digijang ni sapu naking di tulang. Oh, mau lihat. Satu kilo diorot. Tuba ribon, tuba ribon. Ido. odang palai lihat dah Oh lo. hah baik on udah pasirangan dong Ido satu kidi itu saya udah di pasahat. Hai putih. na rata ada son hiyo putih mahanami huna boron i persilangan di daging mbak mawa musina alon-alon indah gambiri cobi pasir dapaton Lain. nangek bekam Tuhan yang bodoh yang bodoh mah yang putih berkelangan tapi orang putih dia seru hanami orang tua bodoh mendapatkan Tuhan ini iya pasal Horas iya Horas jadi namang iutama makela iya iudah kenami dohomani agati iudah kenami nasi madung kenami iya person nami dong urus elak iya arana martino pardon nabur nami na sarmacon mara tahu puharara do puhaburu marbudung tukijang marurat sutoru Jadi kusuku dosa pino. si tangidon nami pengertian ni udah sedakingani omma ingo-ingo tan nasyamdo ingo-ingo tan nami tung nasojari do hita
silang marsi masing ngocan ara martinot perlu na baru namion ilo pengertian ni udah sila kelakon Udah dia siap kudan. ya bahan macam musik nasi pesat kami horong namar pahopwi asa mardinga gimana hu opung na marga pisang on dang boy langsung on apa na siapa orang dari selagi kuson ya pak jadi soni ma Papua siang ya doma ipada seopung aima nomor goran isi madungun urus elak-elak jadi huna siam panagoran nami kan upan ya pada huna siam ma hupapuon hajon hujananan unang lupa maropung anggo pangiton nami yang mahudahi masa akin on panagoran nami on papon mabuat buruk sangat hei mah ada pengertiannya nang maham jadi urus nama ngihut na perjolo mai tapadas tu pinoparni na baru transarmation
dua ma anak kate. Olo tulang. Ya mitur Raden Mahanon nate. Hami doro mangalapi tulang. Olo. Ha. Dapat sama saya kok. Maju. Opa. Iya. Iya, maju. Maju. Lihat tuh tulang, lihat tuh. Lihat tulang. Kuat, kuat. Lihat tuh. Oh, di jolo, oh di jolo. Itu. Iya, maju musik. Ikut. Iya, kembali ke tempat. Orang. Amang burton na marhamaranggi paunopon light tanah hinana teh. Ido, orang Lima. presiden. Sia pasil cerita sia. Relay tu sol sautika teh. Udah Baru. yang non begak tusan. Ro. Setabi pakai serna siamo tikus. Moloro pertama non tuson dapat tuson dua kutusan. Oke. Ihu tono saya lain teh. Nalisbet. Tuson. Mas dodohonon nami. Dumomi ma lain nami. Dilimanai na marhamarang ginakina teh. Jadi tumpe persanggoman nakidot tu pino parna udi marhamu nate. Lasoni do pino parni iboto ni na marhamarang ginakingani. Tumpe persanggoman udi marhamu nate. Sa do pas posisi am caruna. Gabe tu. Gau dia tema. Na maronami. Bae manjolo musik na asa di pasar tami pas mami. Tu amang baru nami adok na boru. Bae ma musik na namar do mutusi. Syahada dua tolu opat lima nakin lima kami asa saat posisi kami kau udah keluarga besar bola lama girisang baik mamusik nana malonani Masuk ke mana dua?
Jadi songonima awang baru. Parhit tahun ada ni nabur nami na samar macuan. Pasal tur nami dotong ala kurang 2 nomor 2 teh. Olo. Jadi nama ro nami bae majoro musikna adong do hubungan bison. Di abang baru nami markan baho Gabi abang. sian hami tulang narobot manihuruk manihut marka kirsangon diulot sadari saperdalak kami ala di mamang baru dida perjulun sahat kami nak idohot mangiuton marka kirsang tongdo adok kupatu pahami boraspir abang baru molotuk songodipe parpea nado parguling na hatta nabatio madadon nami Pirma pakai bahul-bahul persalongan, pirma ton di muna, lucu-lucu mah dia ke pangomuan. Matutu. Udah tu si mamang baru siap perdohan, siap tonggораja di nabodari takas do pawiti utami. Perhatian ni pasu-pasu siap dos ni rohamuna bana suhut. Patu paun nami ma uelu lembar ma siap kami. Alani ma idok roh nami perjolo hurak sikopan noboy sikopi hamuate. Gabi abang. Na berjolak kebetulan wali ulason sikok ma pasaton nami 2 anak 3 boru 5. Pahopu pangkoare Onom. baru persangkoma matu pahopu si anak sude Pitu. persangkoma matu pahopu boru sude mangarade mahaba bang boru Mantap. Pami ba? oh lah Oke. asal pasat kami perhatian di pasu siap kami dapat musik na hisa-hisa na nagarang-girang na iban. Janda tulang tak? Mani huruf. Iya, jadi songonima Mbolo taringok dia keperhatian di pasu-pasu siak kita tulang na robot mani huruk do jawak pinasa matu abang sian bonatak kasam. Mara suhur nami manori nasyam haganupan alana sadado hur nasyam nalo pabor haton neburu namion di bagason ya sehat-sehat nasyam haganupan artinya tabba ma homa pasariani sam na haganupan matutu dan arosada ma homa hur nasyam matutu jadi na perlu katahonok hubani nasyam haganupan terlebih hubani bapak ni si Kevin ijon alana hodo ijon bapak sonare bapak pimpin adik mau der haganupan artinya biasa nanggo
Bapak ya memang si talu-talu do. Ibagason ya paturu urmu pataruhon sedia si sadaan maganupan. So ni homa ge hu laina boto nami haganupan ijon ya sedia ni na lain nami on ihuton na siya ma. Jadi songon hanami ijon manori sampai sadarion diardo haganupan mardalan. Jadi sebetulnya bani situasi nasonon lang si sonarion itu rihalak kemudian ni rialdo. Jadi bagason ya manato bapak dah mangihuton adik mon haganupan soni age botomon ase hubani ari nama hiupe rodi ardahan maganupan. Jadi sonai marana wuira watahon ya horas-horas mah kita haganupan terlebih yakin lo pabor haton namburu nami ope tok kita ibagas nasada Mau lihat ya, mau lihat. sonai mah hata hanawi tabai abang sejabat itu. Terima kasih tahuk bani Tuhan. Alana ibere do panorak kubata boy hita makorjahon horja terakhir boto nami. Kasongonari do. Jadi mungkin nasiam penugulan nami haganupan radu lang kita day nasiam mau. Jadi aku patad dahon aku tulang nasiam iraku bisi si malungun. Nah, jadi Omar boto mau hujon lai kuma bapak si Ayu. Nah, jadi ibagas perlu di boto namion harapan nami sada periahan nasiam asik na DP marlebih kurang mengenai terlebih uang keluar angki baik korja harus dong administrasi tapi harapan nami pos duhur nami yang nasiam boy sada periah jadi anggo boto on masonang saya tanggung jawab na di atas tanoon hanya pelek nami hubungan siam dihuti na siam jejak nasilay na hinando boto nami asemala tuhur nami manori-nori na siam hasipe halobi botoon ya sutibain mungkin omagadi panerang beri Tuhan umur hubana tapi ang guhita sila kujolma say nahurang do siya lalap tapi ya masih 10 tahun umur na botoon termasuk saya rumah tua jadi tonggohok kita ma boto namion ase sonang doho Tuhan rosi pajupa hita yari simagira jadi namu pehelobe boto nami medeko kita ya ulang lupa na siam merdingat todong na siam terlebih kugirsang sonaige hanami haganupan todong na siam sonaige manihuruk jadi hubani boto lau maham manariko kanami menuju Tuhan yaran sonang tonggo nami pajupah kam doho tunang sonakam ilambung na jadi sonai ma tonggo nami boto bersihur ni ham manariko nami hampe sonang isamping ni Tuhan sonai ma sa kebakku terima kasih. Jadi huberi nasiam haganupan keluarga besar Naibaho hanami makna lang parai bahat di gajang sahap nami ara pertikian ay sonaha penakin pabenan nami tunangmu ya ibagis marasti uhur maricam najarahona te ipasu-pasu Tuhan nasiam haganupan sonaha tanah jua masih kata nami ene stabah jua mainna parlinggoman di Siborok amat tani batama si bot dua inasiam horas manasiam ni parwarok nama terima kasih Abang alehon tiki naringgan nasoni ma di punguan habut nuluha na tapaduk-paduk di bagas tikion songon bakini naburu namion pagdulu sehari kami di bagas tikion madok sian tonga-tonga ni punguan nami nahubintuk kami di tajungon gilisang margana narap dohok naburuan ala hupay day dahami do nami hupay tutami nakiningat dengan niulota mau lihat maju bulu dohon nami dihamu saluhna pinopar ni naburu nami saluhna huberi kami do dengan jalu ulina di pada muna nalaho patuatan naburu namion nataholongyon
Sidohon nami sa utik na naman nung nagsabayak ka bak kiningan. Ingot tamuak ka po na naringgan na nilehon na buru namin yun. Maluhingo si jarang na buru mula dukutad daw dala masuk tuarisan. Jol mana buru jodoh ang gona buruan inang taon. Pamulay dala siulaw na kaadat. Jodohon na matuhang pinaparna. Tiruhamu masakon na niulahon nila buru namin yun. Tung matay hulong do matdokan. Marhula-hula madongan sa huta. Moloboy di tiruhamu akaulaw ng niulahon ni naburuan. Saluh na mo kabinopan ni naburu namin pasti ikut dapat tua mahamu. Anak patik palimaham madok kesara do patik na madokon. Ikut pasang apa mula torasmu. Di bagas tikyon nung ngali pasang apa mu. Mahitiak ke adat do akka uning-uningan na pidatu pada kabawaritay. Janganlah tong-tong batok kamu sada sahat mahamu non dung tataruhan non naburu namin. Sada mahamu dipudi-pudi naburu namin. Dihamuak ka na marhahamaranggi ng soni akka buru ng beremuna dito nga to kani bagas muan no dugsi tataruhon. Ima hata po siya kami. So kami doha sa arisan ni naburu namin tungbat tayo horok si tutuluruhan namin. Nakin sa padara dohami do hahaanggi nami ima hula-hula mula gilisang margana na sa jungon. Jelas siya ni do pasat kami ng oras pil namin nakin. Alay adong dope. Oleh ate tulang. Tabani bahwa na adong tada na mangihut siya narisan na buru nami yon. Nahupatupahami siya dos nuruhan nami. Adong lohuwek kami ang karadasan nami. Son napatuduho si sada anak si sada buru hami si sada las niluha di tajungon. Gudang na dang si pujion otik dang si hataon. Adong donok patahami di bagasatik yung ang karadasan siya tungan ipungan ni Gilsang Margana ng penon jalak kutuhamu. So ni mahupatupatok kami di bagasatik yun. Atong sada baru hamuna di bagasatik yun. So sada niyaik unang dua songon dini tuak. Songon ima pagi don nami di bagasatik yun. Maulihat ima lasongon ima hata ni haangki nami saluhu na. Pinopan ni opung nami purga margana ng gilisang saluhu na matehe ng papara nito si Mamora. Hami madok selamat jalan bayi naburu nami yon. Sehat madiak ka pinopar na dapat ang kapatselya mamu saluhu na ima sidohon nami saluhu na. Maulihat Nami saluhu na keluarga besar na marhabu ni Roha. Mulu kami nakingan paribamuna saluhu na boru bere do tibi bere ni girsangon manginguton hula-hula do kami. Adong nakini papungo kami sa kogat ini krans bunga. Oti inarang siya taon gudang nang si pujian no. So ni pero terlebih kami las marhabu na te. Jadi hangar pangiduan siya naka paribamuna tapak na do tajom na rinintah di gogonan ni. Holan ido pangiduan nami to hamu sadar hamuna di buri-buri ni inangudon. So ni mahata siya kami boru mulihat mak. Di Dadi ni rohamuno Amerika yang pergi lo muna tapak kitiki na singkato. Iya bang bro. Jadi itu somma parumain dua aja. Tiup pamuma. Di somma isa son. Iya ada. Orang macam bapak nami son. Omah hinaulina mulo dapat akados ni roha. Marpangi dua kam nakian tuhula-hulai. Das joloh pasahat tami ma dia akan hatai hami nabu dari dia raja asaroha bi marsoba. Da maka mulateho salu na akapapena muna tuhami akapasu-pasu raja nami saunaripe borhat mahami pasahaton disomba hicuni lamareni borumi natulang dunga disobbe masna dunga disobbe akapapahanan da salu na do maka pinoparno bereng angge tu akarna mangihutu asmaro hamda Iya. ku hula-hula nami doho inang ni soda. Jadi tuk songoni penungai no percateben nami son di pinggir nahot waras ribur asan giat tung baribur sudia kapiro perni denango pas muna jala depan maniar asajar akadalanan nami soba nami tu hula-hula ya tujulu hami dapotan kebagan lomba ya tu hujai hami dapotan bual natio atong las maruhani rajai pasam apa rumen tujulu inang mainang las maruhamang jalo mainang mau lihat majalang mak. Umba, kalau kamu inangi, ido. Ima. Oke, sudi dah, paromai. Iya, cuk. Isi betul amat tuh. Perberes maham tuh sih tuh. Olo. Sarwani. Olo. Apa? Sarwani tuh, asal pernahan. Atau tukar. Olo. Asal masih hak kita. Olo. Baru pendas rahmati.
mau dace do dinas arwah nami Tuhan mamang boru nami songon nama sauri aka ulaon ni ada na perpuni sian na boru nami na sarmacon nunganak ngani di dasa tamu amang boru tadama tutu anak ni rajamu dohot aka pilopar ni nakara namora sangat pemiaka hula-hula muna nunga di dasa tamu nak kisibuka bukung tuhami pasarian ni na boru nami na sarmacoi ba tadadu tutu na di pos nya obor na mina duon boy di ramoti akan napinukan ni nabor na mina tarmocon mau lihat ma dia mawang boro mau lihat ma jadi sido nami na perpudi tuamu ayya man napagabe tabur di tabsawan imuna masaru nagabe pasu-pasun itu hatta jadi mau lihat ma jadi di sope amang boru pasatu kami do musik cepamon ara nungaro hami di padako kamu hami te tamaru muse pasato nakaholong mau lihat marhiteon idalas dohot dekis mudrulur tumpe di dosni rata songo pabena mulan ide kami udi marhamuna te mau mahamuan mengatur saja lo raja ini mau lihat ma salapun jalom baromen jalommu tuh Ido dak bola piring ibenat tulang dak bola bebas iya ibu ya iya masa san horas jadi soal orang berulas marwata deh dak si balunggu pen ngasak behu jalo hami na barjulu nakingan dia menamar ludu ngahu jalo hami naking tutudo boraspir hami pe nunga masa pas rohan nabi anggiat matutu marludu na uli na denggan jalahan nami tu akar mangihut marhitam yang muda soni merakingan dia karena hajagaron ubere kami nakingan dibaringin marating tu siamun mangai bang tua birang gigit matutu ma torok mariburan non mardaka tu saping dabe berjujungan tu gijang akapinopar ni naboru munon iya matutu perjuluan soni manakingan do sanggar naking ngarong di bek kamu makupi dia kasih jagaron asa tu sanggar batu tua por itu lubang masa tua si burmagorang maka pepuhon pepeng masar matua oras mahami akapar dalam mangomong ang pertiga-tiga ini apa hop punya kanyo pun si todimon sudimon gabe dokter paling sauti sarjana ay matur lihat saya saat mapangiduata dioloi pemerintah negara Republik Indonesia mau lihat raja nami sorry manakingan nang ditulang mani huruf nungaku jalo hami kuras pirmi tulang asa pirim batu tupok di baru-baru pasongan pirim basalu nato dinami akapahopon jomu di hami pasamotan marhite tam yang muda sori bapak kemelatihon dia kahatan di pasu-pasu ulus nagajang raja nami hula-hula nami girsang sori madang tulang nami nunga maselas rohan nami anggiat matutui mabelas daging nami di ngaliniari mabai borgo matutu di bawah niari kajang berita gabi matutu torok maribur songotor rabu yakka pinopar nami salhu na tarluboyma na tinidakon ni na tinadikon ni denangon maroti kung bahwa puhay makataon na dinggan raja nami raja ni hula-hula asay marjula-jula main na marjula-jula siya batu ay nai tinaho may tutabu-tabu salhu na pasu-pasu muna hatan dauli na kujalo hami takas maya pon nami martungan di jabu matutu manotorian no kay manobahamo isima upasatami mabahodi tulang nami manihuruk so ngonima dohot perdalan ni hamu hula-hula nabi girsang do jawak kan jawak dua hula nami nakingan jawak oh jawak kate jadi asa wajari jo ni operemon neng borhak mahami lau marsoba madapoton simatua nami hula-hula nami nang tulang nami robot do robonga suli nang pariban nami pedison boru girsang alani baimba musik na ahado bay nomu songon na palas rohani hulu-hule am mal ho siba baimba jo hatana baimba musik nai dabot namang ahado bay nang
Par musik nami, nama lo nami. Dibuat ay natiun no tinay tu panguhatar bay masih titioi. Apa yang matu hasatar beda bang ba?